Głupota i zaprzaństwo we współczesnym polskim społeczeństwie. Objawy, przyczyny, konsekwencje. Książka Gabriela Łasińskiego. Tak wygląda okładka, wydawnictwo Prohibita. I zerknijmy sobie na okładkę. Zaczyna się tutaj rekomendacja tej książki od pytań. I co się z nami dzieje? Dlaczego tak łatwo dajemy sobą manipulować, dajemy się okłamywać i wykorzystywać, działać wbrew własnym interesom osobistym i narodowym? Po co i dlaczego tak łatwo sprzeniewierzamy się własnym wartościom? Zmieniamy, porzucamy nasze poglądy i postawy, godzimy się na utratę godności, ograniczenie wolności i niezależności. Z czego to wszystko się bierze? Trochę, myślę, wyjaśnił ten problem profesor Ryszard Legutko w swojej książce